Desde que empecé el canal, algo que me ha gustado mucho han sido los autos y motos tuning. De hecho, el primer video que cargué fue hace como 5 años y era de motos tuning. Y en esta ocasión en Celaya hubo un evento de autos que yo no pensaba venir. De hecho, no traigo la cámara cargada ni traigo mi micrófono. Pero pues estoy viendo fotos de cómo estaba y está mejor de lo que pensaba. Entonces voy a grabar y hacerles un video. Espero no tener problemas con la música. Entonces esta sería toda la introducción y les voy a mostrar los autos que hay aquí. Sí. Es el Cavalier, mira. Dice que trae modificado. El alerón. Ya. ¿Ya viste el Chiribaco?
a mí me llama la atención estos eventos y quería grabar. ¿Sí? ¿Quieres que grabe tu carro para el video? Pues allá anda, lo dejé mal estacionado. Ajá. Lo dejé mal estacionado. Ahorita si quieres, voy llegando. Mira, estos son mis compitas, si quieres te presento con ellos. Déjame. Vamos a pausar tantito. Ah, que sí lo dejé bien mal estacionado. Ah, no te apures. A ver si ahorita lo acomodo. Sí. ¿Mande? Lo dejé bien mal. Ah, no te apures. Ah, ¿Estás ya lo... grabando para YouTube o qué? Sí, Sí. ya Es como para ahorita te enseño, ya superé los 3000 suscriptores. 3,000. Ahorita... Sí, mira, ¿quieres grabarlo tú o yo? Pues tú adelante. Mira. Ya más de 3000 suscriptores. Alex ALV. Entonces quise grabar un video. Pero si me sigues también en Facebook, ¿no, Alex? ¿Mande? Sí te tengo en Facebook, ¿no? También. No, creo que no. Ah, es que se me hace que no te va a aparecer. Ahorita estoy grabando, ya después lo cargo. Va que va, a ver. O no tienes un enlace, pásame tu número y ya me lo mandas. Ahora me siento raro sin un club. Porque casi todos los que están aquí es aquí de club. A ver, comparación de los otros y mi canal. ¿Me gusta esa? ¿Cómo se ve? Ajá. Sí, ya sé. Acá. No homo. I said he's so sweet, I wanna let the rap her. So I let her lick the rap her. She lick me like a lollipop. Yeah. She lick me like a lollipop. Yeah. She lick me like a lollipop. Yeah. Bueno, perdón. No mames. ¿Se ve para esto? Pues acércate si quieres. Es que está la chava. Pues nada más apunta hacia abajo. Ese detalle. Ya, para No puedes apuntar para acá. Sí. Órale. Oh. Y es que este trae suspensión de aire, es lo que estaba grabando. Vamos a verla subando.
Va. Ya, perdón, se me olvidó. Va. Tú lo pusiste en macarrota, que yo era pura boca. Esto es una nota loca. Ahora mi éxito se nota. Tú lo pusiste en macarrota, que yo era pura boca. Ya tú sabes cómo va. Dorcy Morales, Steel Music, Nico Molina. Oye, mami, ahora sí me están viendo crecer. Ah, ya le apagaron las luces. Va. Ahorita se la vuelven a prender. Si es Subame, nada más que le quitaron los logos. A ver, ahorita si está el dueño. Le pusieron parte, ¿no? De la parte de abajo. Donde está la placa. ¿Cuarto? Le cambiaron partes. Por ejemplo, la parte que donde está la placa. Sí. Porque la Subame no está tan baja. Está como donde empieza lo de la placa a la mitad. Ujú. Sí, se la modificaron. Ah, Simón, ¿es tuyo? Sí. ¿Verdad que es una Subame? Sí. Es que ella también tiene una del mismo color, pero sin modificar. Y le sorprende. No me la creo que sea una. ¿Quieres salir en el video? O... A ver, dale. Billetes vienen y billetes van, usándolos se van. Hasta ahora este es el vehículo que más me ha sorprendido. Una Nissan Subame, pero muy modificada. ¿Ese caso el volante se le quita? Sí, lo tiene freno. Sí. Ah, el cajonzote que trae. Creo que ya grabé todos los autos del evento, entonces ya hasta aquí va a quedar el video. A ver qué les parece este tipo de videos, que es algo que ya quería hacer desde hace tiempo. Entonces esto sería todo por este video. Bye. ¿Te gustaría?